Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. An masunod nga notisya indurot ha iyo han Joy Dishwashing Liquid, now with Power Bula. Sa Joy, todong linis at tanggal sebo na walang tira-tirang sabon. Ngan yana hiton aton balita, nakagatala iton PHIVOLCS hin masobra 400 nga aftershocks mahuman matabo an magnitude 6.4 nga lidog ha Abra kagab-i. Subay monitoring han PHIVOLCS, natala an 466 nga pagbayog hadin alas 2 hiton kulop. Tikang hini nga pagbayog, 93 an plotted o natala han mga instruments, samtang unom liwat iton inabat dida hiton mga residente. Siring hiton PHIVOLCS, kaudgan ha mga natala nga pagbayog aada ha 1.4 o kutob liwat ha 4.8 magnitude an natala nga mga aftershocks. Ginpahanumduman han PHIVOLCS an mga tawo nga naukoy didto hini nga dapit nga kinahanglan magin alerto tungod nga ginlalaoman pa an sunod-sunod nga mga pagbayog mahuman matabo an magnitude 6.6 o 6.4 nga linog didto Abra hini la nga naglabay nga adlaw. Oras alas 7:31. An oras, hatag ha iyo han Joy Dishwashing Liquid, now with Power Bula. Sa Joy, todong linis at tanggal sebo na walang tira-tirang sabon. Ngan Champion Supra Power with Extend Technology. Calabar, humot ug barato pa. Good vibes! Calabar, humot ug barato pa. Good vibes! Calabar, nakaka-good vibes! Calabar, nakaka-good. Cala Detergent Bar. Humot, barato. Kaya, good vibes! Dati may pasma ako. Etong kamay ko, pag nanginginig, uncontrollable. Buti na lang talaga may Pau Liniment. Perfect kasi ang combination ng init at lamig ng Pau. Long-lasting effect niya at ang bango pa. Pahid lang ako ng pahid ng Pau kahit walang sakit. Kita mo tong legs at mga kamay ko? Alagang Pau Liniment 'to. Kaya, ugaliing gumamit ng Pau Liniment. As a teacher, Pau Liniment ang aking patuloy na pipiliin dahil walang aw sa Pau. Pau Liniment is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Available at Saint Anthony Abad Pharmacy. Mag-Champion Supra Power na! Mura siya! Tanggal pa, max mantsa! Champion, tipid ka! Bili na! Sa presyong abot kaya! Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit! Patuloy kayong nakikinig sa 819 Aksyon Radyo. 819 Aksyon Radyo. Oras alas 7:33. Ratsada kun Ratsada. Diri kita magsisimang-simang paghingaday hin mga isyu. An aton man la, panulibang ko la, mga pare. Sulibang ko pare. Sulibang ko pare. Ngatanan nga himangrawon, andam pamatian. Basta, panulibang ko anay. Sulibang ko pare. Sulibang ko pare. Ayan, kasangkayan, good morning. Maupay nga aga, maayong buntag sa aton mga higala diha sa Southern Leyte. Welcome ito nato pagkausab tanan dan Sulibang ko pare ha DYVL Aksyon Radyo. Kumusta kamo, kasangkayan? Welcome iton aton pagkarusa ha ngaran iton tagdumara iton DYVL. Ama, siyempre, hikami iton kakausa, Eunice Umang, upod didi kan Leo Ladan, adi gihapon hi Grenfell D ngan hi Rafi Regala. Kutob kita alas 8:30. Ada kon may mga tuyo kamo, ayaw pag-alang, pwede mag-text, magtawag, ha? 0949-569-2986. Amo ito iton numero nga tatawagan o ite-text niyo, kasangkayan, kon kamo man in may mga concern. Ayan, maranggat iton panahon. It sirak didi ha syudad iton Tacloban, yana bungto Palo, baga, siguro diri di mauran yana nga aga, bangin niyan nga kulop, ha? Subay iton forecast, mga kaaksyon. Ada kay kumbaga, panigurado, pagdara na la hin payong o di ngani raincoat, ha? Or ano man nga mga hapin nga di mahulos it imo lawas or iton imo ulo ngan iton lawas, ha? Ayan, labi na an aton mga bata. May klase pa ba yana? May klase pa gad siguro kay next week pa man iton long weekend, kasangkayan. San-o ba iton long weekend, ha? Iton long weekend, kasangkayan, subay iton ginpirmahan, ada ini hiton October 31, that is, inin Monday, oo. Para iton mga government workers, kasangkayan, ha? Inin October 29, Saturday, waray naman ito sulod ha office. Pagka October 30, Sunday, waray sulod. Pagka 31, Monday, waray sulod. Special non-working holiday. Pagka November 1, All Saints Day. Pagka November 2, All Souls Day, ada kay mabalik na opisina iton aton mga government workers. Siring ni inin officer in charge, Sheloy Garafil, ha? Iton Office of the Press Secretary, mga kabugtoan, ha? So, I hope nga ini nga mga adlaw, inin i-enjoy hiton aton didi mga kababayan, ini nga long weekend, ikausa, ika-bonding iton ira tagsa-tagsa nga pamilya, ngan siyempre, an pagduaw ngadto hiton tagsa-tagsa nga mga lubong han aton mga hinigugma ha kinabuhi. Ayan, oo. Ngan sige, mao pa ito, kasangkayan, kay at least, isin pa man, inin nakakausa la ini ha usa ka tuig nga kita nabisita ngadto hiton mga lubong hiton aton mga hinigugma ha kinabuhi. Da kay pagbibisita ngadto, diri kay bisita la, nagahalad kita hin inin pag-ampo para hiton ira dayon nga pagpahuway hini nga aton didi mga inin paryente nga nauna na ha lain nga kalibutan. Ayan, sige, sige, kasangkayan. Oo, ano ba iton aton mga paghimangrawan yana nga mga takna, ha? Inin, ini la gihapon nga himangrawon, kasangkayan, hini nga mga handling hiton mga pagkaon dida hiton aton mga canteen ug iton mga pagkaon nga ada ginbabaligya gawas hiton eskwelahan, liburan. Inin, diri la ini didi ha, let us be specific na la, Leyte National High School. Ha iba gihapon nga mga eskwelahan, kasangkayan, maaram ako, 100%. May-ada gud ito dida, mga tindahan, tur tindahanay, tindahan o karinderya, ha, nga may sugad nga serbisyo, inin may-ada mga pagkaon nga gin-o-offer ngada hiton aton mga kabataan. Inin aton mga nagpapakabuhi, ha, nagpapakabuhi la ini hira. Ha? Pero iton bola dinhi, kasangkayan, aada hiton lokal nga panggobyernohan. It's either ma-city man hiya or dinhi hiton munisipyo nga kinahanglan, from time to time, ma-check ini, double check pa ngani, kon talaga ini nga mga operator, mga karinderya, iton tag-iya dida, mga staff hito dida, nagsusunod hiton sanitation, iton environmental o compliance ba hiton Environmental Code of the Philippines o Sanitation Code of the Philippines, ha? Kay iba daw ini, kasangkayan, nga mga serbidora dida, inin mga nag-aandam hin pagkaon, ha? Inin gin-iinubo, tibihon, o Ginoo, Ginoo ko, ha? Inin imbis nga inin malimpyo nga pagkaon it ira isi-serve ngada it ira mga customer, Jesus, contaminated na hin kagaw, hin bakterya, nakapanapon iton sakit ngadto han iba nga mga tawo. Sige, kay aton pa ini niyan paghimangrawan, kasangkayan, kay concern ako hini, kay may-ada ko nakikita dida ha syudad ha Tacloban, diri la Tacloban, even in Palo, ini ba nga mga bungto, kumbaga nakakapamasyada kita mga bungto, pero kaurog dida Tacloban, kay adi man it aton pirmi ruta, inin nakita kita hini nga may mga karinderya dida nga, sus, Ginoo ko, it ira isi-serve dida nga mga inin kutsara, kasangkayan, diri magpaso, iton waray ba igbabad dida hiton gipapasoi nga tubig para mamatay gud it kagaw. It iba, kahuman nira paghugas, diretso serve liwat ngadto hiton sunod nga inin nga bisita. Labi na kon damo, labi na kon rush hour, damo iton kumaraon, kasangkayan. Sige, ini nga tanan ngan iba pa, kasangkayan, pagbalik hiton taramdan, oras naton, alas 7:40. Calabar, humot ug barato pa. Good vibes! Calabar, humot barato pa. Good vibes! Kala Bar! Nakaka-good vibes! Kala Bar! Nakaka-good! Kala Detergent Bar! Humot! Barato! Kaya good vibes! Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pamuypoy, panuho, patinagi ha pasma, kun grabe an sakit, Musculax it dugang mo. Musculax. Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Musculax. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-Musculax. Abat nimo an pag-upay. Tambal nga makakaupay han panawol ha sakob hin 6 ka oras. Pride Bar Blue. Hindi lang puti, kislap puti. Pag nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kislap puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with Power Whitener. Hindi lang puti, kislap puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Balikan ta an mga isyu, an mga isyu dinhi ha Sulibangko Pare, Sulibangko Pare. Alas 7:42 na, kasangkayan hiton aton pagkarusa taramdan Sulibangko Pare. Oy, maupay nga morning dida kan retired General Bert Tuason. Good morning kada kan retired General Bert Tuason. Upod gihapon kan retired General Rolando Badi, nga provincial director liwat yana hiton TESDA didi ha probinsya hiton Leyte. Ayan, kumusta kamo kasangkayan, ha, mga sirs? Ug sugad man didi hiton aton mga kababayan dida ha inin Hinunangan, Southern Leyte, kumusta kamo? Ano man, inin nakapamisita, nakapanlimpyo na ba kamo ngada hiton iyo mga lubong han iyo mga hinigugma kinabuhi? Hinay-hinay na kamo ngadto kay aada pa kuno kami, kuya, hiton 29, Sabado, kay inin waray kuno opisina, waray klase. O, para pagkadto namot uno ngan dos, inin baga paghalad na la hit pag-ampo. An ato naman puro pamatbat dida, ha? Mana Iday, ay naman baga pagmahala dida it iyo dida, inin taripa, ha? Inin, ha? Ay naman pagmahala it iyo taripa dida, baga ig-igo gad la nga baga sumangpot ha langit it kalag hito nga iyo ginpapangadian. O, ira Mana Iday, Mana Yuning, hi Mana Ellen, an aton Tres Rosas, Tres Rosas hiton inin Nulatula, syudad hiton Tacloban. Ayan. Pare, bilib gud ako hiton probinsya hiton Biliran. Ay, kay ano? Kay may-ada nira Biliran Senior Citizen Life Insurance Program. Tinuod ito kay aton iton ginhimangrawan kakulop. Di ba siring ko nga may-ada 15,000 nga insurance coverage, may-ada pa nira additional nga 5,000 pesos para hiton additional benefits hiton aton mga hinigugmaon nga mga lolo, lola dida ha inin probinsya hiton Biliran. Sige, maupay ini. Maupay ini kasangkayan. Maupay ini nga may sugad hini nga mga inin panalinguha hiton lokal nga panggobyernohan ha probinsya hiton Biliran. Sana ma-adapt, ano, ma-adapt hiton iba nga mga probinsya, dida Leyte, ha Samar, Southern Leyte, diin pa ba? Oo, didi ha mga HUCs. O, didi ha HUC Tacloban, kadamo man it kwarta kay HUC. O, didi ha Tacloban, didi ha Palo, didi ha Ormoc, o, baybay. O, ngatanan na la nga LGU. Sana tagan niyo dako nga atensyon iton welfare para hiton aton mga senior citizen. Ayan, kasangkayan. Oy, oo, ini nga mga water refilling station, ha? Siring pa man nagtawag didi akon han una nga mga panahon. Nabuhi man an mga tawo nga waray mga water refilling station. Kay yana, na-commercialize na man gud it tubig, amo na ini nagkakagawas na nga mga water refilling station. Ada kay pakabuhi man gud ini. Oo, pakabuhi man gud ini. Ada kay, ada, amo la hini, it amo la ginahangyo ha iyo kamo nga mga water refilling station, tuhayan niyo it iyo serbisyo. Ha? Nga ini nga mga tubig nga ginde-deliver niyo ngadto ha iyo mga customer, mga purified water, safe water, potable water. Kay nasa man kamo nga may mga purifier niyo, may naagi hin proseso, salit diri ini nga tubig nakaka-cause hin diarrhea ngadto ha iyo mga customer, ha? It na-cause kuno hiton diarrhea hiton mga customer, ini kuno nga mga tubig nga inin ada it mga bubon, mga tabay, mga bomba, or even hiton mga tubig nga ginde-deliver hiton aton pipira nga mga water service provider. Kay di kita maaram, it handling pala, it tikang it surok, dida iton pagsakay hiton ginkakargahan hit tubig didto hiton ira water tank. Oh, bangin na nagkapot ito, hugawan an kamot. Di na contaminated iton iya tubig. Anay, may tawag ha line 2, line 2. Hello, good morning. Waray. Bangin na kuan adto, Home Credit. Ayaw na magpinanukot, Home Credit, ha, kay waray pa ko salapi. Oh, ayaw na magpinanukot. Oo. May-ada nag-graduate adto. Di ba adto mga, oh, anay, may natawag, natawag, ha? Sige daw, balikon ta. Oh, bangin may nagtawag kanina. Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Ay, good morning, sir. Please go ahead. Oo. Inin parte iton nga pagtagatubig, ano. Siguro nga diton mga refilling station, dapat gud liwat ito siguro panginanoon. Yes, oo. Pero diri na kita ma-focus siguro nga diton mga water refilling station. Iyo pod gihapon siguro naton iton aton mga, iton water provider, particular ha Tacloban. Kasi may mga posibilidad gihapon ito nga Hello? Oh, nautod. Hello? Hello, sir. Oh, tawag utro, sir. Nautod ka man. Tawag utro itong nagtawag yana. Sige, sige. Oh. Sige, tawag, sir, utro. Nautod ka man an imo linya. 460. Oh, sige. Bangin tawo na, oh, ini aton signal liwat, ah. Danay may-ada, danay mawaray. May signal man, nag-utod-utod, bagan, ini bagan ginagsasanlag it signal, ah. Bagan nakaladkad, danay di nasasaydan iton words nga ginyayakan, ginpo-pronounce iton aton interviewee or bisan ngani iton nag-i-interview, di na nasasaydan. Itong red signal, ano ba yan? Oo. Anay, ano ba ini nga balita didi kasangkayan? Ano, may-ada mga, oo, sige, sige. Balikan ta iton niyan, ha? May mga estudyante, ano, didto ha EVSU Tacloban, mga nagpakapasar ini kasangkayan hiton Chemical Technician Board Exam. And then, damo ini nga mga nagpasar na dida ha EVSU Tacloban kasangkayan. Mao pa ini, ano ba iton plano iton EVSU? Bay, may plano iton EVSU para ini aton mga top notchers. Ha? Makahatag aton hin inin inspiration para aton mga kabugtoan. Sige, iton Vice President for Academic Affairs and Information Officer iton EVSU Tacloban, Dr. Lydia Morante, adi ha linya. Ma'am Lydia, good morning. Good morning, Ayonis. Maupay gihapon nga aga han aton mga mamarati ha DYPL. Yan. Una, ma'am, inin tikang ha programa Sulibang Ko Pare, congratulations. So, yana iton EVSU, I believe, malipayon kamo nga may-ada na kamo upat nga nag-top notcher dida hadton Chemical Technician Board Exam, ma'am. Yes, Ayonis, nalilipay kami, you know, and we would like to say thank you ha iyo support gihapon ha EVSU. Yes, may-ada kami upat, no, nga naupod dida han top notchers, na top 10 han Chemical Technician Board Examinations, which was conducted just this October, no? October 2022. May-ada kami number 1, si Miss Engineer Joe Pet Villas, tapos may-ada kami duha nga number 3, hi Engineer Cristel Amistoso, ngan hi Engineer Shaquille Sebastian, and then may-ada kami liwat number 4, hi Engineer Jamaica Fiel. So, yana, ma'am, ano iton plano hiton pamunuan hiton EVSU Tacloban? An una, siyempre, ini nga mga engineers, may mga trabaho na hini, we just have to inform them kay may-ada man hini ginhahatag nga award ha ira, no? So, magprepresentar la hira ha finance han certificate tikang ha PRC nga first placer, third placer, ngan hin fourth placer hira. And then it first place hini, may-ada hini award nga 50,000 para, oo. Ngan hin an third placer, may-ada hini 30,000. So, duha hira nga third placer. So, may-ada nira tag 30,000 each. Ngan han fourth placer, may-ada liwat hiya 25,000. So, that's the award that we give to our graduates na nagigin top notcher hin board examination. Oo, pero kon diri hiya lakip han top 10 top notchers, ma'am. Pero estudyante iton EVSU, may-ada ba ito nakakarawat nga mga incentives sa tikang ha EVSU? Tubtob ha 20th place, may-ada gihapon nakakarawat. So, an 20th, 16th to 20th place, nakakarawat hira hin 10,000. Pero an the rest nga mga nakapasar la, we actually acknowledge them, no? May-ada kami program para ha ira, recognition han ira achievement, pero waray na hira cash award. Yan, oh. I remember last 2, 3 weeks ago, may-ada gihapon, ma'am, ada taga-EVSU nga nag-top 1 gihapon han top 10. Ano ba tong exam, Doctor Morante? Yes. An electronics technician, hi Engineer Chris Ramil Calcita, nag-top 1 hiya. Tapos sa electronics engineering liwat, nag-number 4 hiya. So, bali, duduha it iya monetary award. An pagin number 1 niya, ngan pagin number 4. So, ha yana la nga October, Ayonis, damo an amon top notchers. Bisan ha geodetic engineering board exams, may-ada gihapon kami nag-top 10, hi Engineer Menan Arioma. O, kanan October la ini nga board examinations nga gin-conduct. Oh, ano ba it sekreto hiton EVSU Tacloban, Doctor Morante, nga kada exam, may-ada gud at least usa naman la or duha nga nalalakip dinhi han top 10 top notchers nga examinees? An amon man gud mga faculty, no, hini nga amon mga may board exams nga mga kurso, strikto man gud hira, no? Ira gud ginhahasasan an ira mga estudyante, ngan ginuupay gud nira. Talaga, it ira target is always to have a board top notcher. So, naniniguro hira. And then, of course, an mga estudyante gihapon, naniniguro hira nga para hira maka, it ira ngani actually hingyap la is makapasar. Tinuod. Pero, gawas nga nagigin bonus na para ha ira, para ha amon nga mag-top notch hira dida ha board examination. So, we're really very happy. An commitment ngan dedication han amon mga faculty. There are times, no, bagan may mga estudyante nagreklamo kay strikto masyado an ira mga professors, pero kay amo man gud iton aton target nga magpakapasar hira ha board examination. Ngan bonus na kon mag-top hira ha board exam. Ngan labot pa, Doctor Morante, inin additional points ini hiton pamunuan, hiton entero nga pamunuan hiton EVSU nga kamo dida, inin may na mga nagpapakapasar nga mga estudyante. Oo, tinuod iton kay seryoso kami, no, han amon performance ngan talaga gintatagan namon hin dako nga puntos, no, an amon talaga paghatag hin maupay nga edukasyon han aton mga estudyante ha EVSU. So, there are times, maaram naman kamo, no, may mga naghahatag ha iyo hin feedback nga may mga strikto nga mga professors, instructors, pero kaparte gihapon ito, tinuod, paghatag nga training para hit amon mga estudyante. Siring pa man, ma'am, ito nga nadiri, nariwa hiton mga polisiya nga ginpapatuman hiton liburan, nadiri siguro pag-adapt nga nadiri mamasar. Oo, oo. Pero we're really trying our best to encourage an amon mga estudyante, ma-motivate hira para hira mag-aral. Tinuod. Ayan. Oh. Ma'am, I believe an lokal nga panggobyernohan hiton Babatngon, baga nagkaada na kamo hin MOA signing, Doctor Morante, para hin inin pagtukod, ma'am, hin annex didto ha Babatngon, Leyte, EVSU annex? Yes, yes, Ayonis. Dida gihapon han October, mga first or second week han October, nagkaada hin MOA signing, and then iton may-ada pa mga processes, no, kay kinahanglan man gud ma-develop ito nga area para gihapon han amon pagtindog hin mga building. So, once ngani nga maayos na ito dida, hopefully within the next 5 years, kumbaga, maka-put up na kami talaga han amon annex ngada para an amon, kuan na man gud, kumbaga, crowded na an main campus. Kumbaga, waray na kami bubutangan han amon iba pa nga buildings nga iko-construct para han mga kurso. So, kumbaga, igkakadto namon an amon iba nga kurso Babatngon para magin accessible liwat hiya ngadto han ibang mga munisipyo han province of Leyte. Ayan. Usa na la. Not for the province of Leyte, but also for the other provinces like Biliran and Samar. Tinuod, oo. Usa na la, Doctor Morante, baga nasagipoy an aton mga faculty members, an aton mga administrators, o an mga estudyante, ma'am, kay baga may-ada kamo yana baga paugnat hiton kusog. Baga nag-ano ba kamo yana nga semana? Actually, damo hin duro an amon activities dinhi ha university, tikang han Lunes ngada han, ngan kakulop, no, nagtapos an amon EVS Olympics, we call it as EVS Olympics, no, it's an intramurals han amon mga estudyante ha sports, an amon mga different campuses, an mga players nira nagkanhi ha main campus nga nagpaisan-isan hira pagmulay. So, there were a lot of competition. Culture and the arts were also included. Baga nagawas adto, ma'am, nga baga inin An amon yana, an amon semana, no? Damo an amon activities dinhi ha main campus. Oh, baga nagawas, ma'am, nga an aton mga EVSU campuses, baga sinulong ngada ha main para makigpaugnat hiton kusog hiton aton mga estudyante la dida ha main. Yes, ngan excited hira marisyo hin duro tungod kay syahan ini after han pandemic. Tinuod, tinuod, oo. Waray kami makag-conduct han sports fest. So, yana, mga excited an mga kabataan. So, marisyo hin duro an amon activity. Ayan, sige. Oo. Message mo la, Doctor Morante, para hiton mga estudyante, ngan labi na hiton entero nga pamilya hiton EVSU ha Tacloban. An amon la masisiring, Ayoni, so nagpapasalamat kami han amon mga faculty, han amon mga estudyante, of course, nga naniniguro gud hira nga mag-perform para han kaupayan gihapon han ira pag-eskwela didi ha EVSU. So, amo la, Ayoni, maupay nga aga. Thank you, ma'am, and mabuhay ka. Ayan, kasangkayan ni Doctor Lydia Morante, iton Vice President for Academic Affairs ngan Information Officer han EVSU, ha EVSU Tacloban, ha? So, amo it ira sekreto la ngay-an, kinahanglan inin istriktuhan nira, ha? Iton pag-aram kay para mamasar ini nga mga kabataan, ha? Inin diri man malakip ha top 10, pero at least nakapasar. Kay iton hingyap hit bata, makapasar man la. Diri na maahapi ha top 10, siring pa man bonus na la ito, kumbaga may api ka ha top 10. Anay, may tawag ha line 2, line 2, hello, good morning. Yes, good morning. Ay, oh, nawara ka man kanina, sir. Panawagan liwat naton iton Smart, ano? Oy. Man iyo serbisyo. Oo. Kun baga di na ngani kamo hini makakapagserbisyo it iyo mga subscriber, ada kay pananggal it iyo mga cell site. Balita. Kay bisan ngani kami didi amo gihapon nakaka-experience hin sugad hito nga klase hin serbisyo. Sinarabot pala din it Smart kanin Globe. Sige, sir. Go ahead, sir. Go ahead. Kita ngay-an ini nga mga nan-graduate, ano, nga mga kuan ha EVSU. An nga nan-masar ini. Ini siguro hira dako it bulig ini nga aton ba nga. For example, nga di ha larangan hiton agrikultura, ano, Sir Ionis. Hira na unta kinahanglan kita nga mag-iinangkat hin mga fertilizer ngan hin mga medisina para hit aton mga pag-uma. Kay may-ada man kita magkarit dinhi nga mga sugad dinhi. O, kunta magtindog kita hin aton kalugaringon dinhi kasi amo ini nagigin usa it rason na kun kay ano nga nagkukuri gihapon it aton mga parag-uma. Tinuod. Ini nga nanmasar nga mga estudyante. Sigurado ako hini nga diri ini hani pagtatrabaho. Hoy. Mga to ay ibang bansa. Tinuod, tinuod. Ipapadayon iton or ibubuhos iton ira nahibaroan. Natatabo lugod, di kita, pinalit na la kita hit kuan, mga chemical sa ibang bansa. Nga kaya man unta naton mag-develop dinhi. Even ini mga fertilizer. So, nanunumduman ko an siring ni former Vice President Binay, ano, nakandidato iya pagin senator. Nga dapat gud kunta, ano, para masiring naton nga mabarato iton aton presyo it bugas dinhi. Usa iton mga rason, ngan usa iton dapat himuon para bumarato ini. Magtindog kan kalugaringon dinhi nga mga fertilizer ano, nga hani mismo ha aton paghihimoa. Diri lang kita ma-import. Kay may-ada man kita magkarit dinhi nga mga scientist. Tinuod, tinuod. Chemist nga maaram magtimpla hito. Kung ba't nan, oh. Pero ang problema, kay baga nasasanay kita puro importation, eh. Balitaw, oo. So, kay, kanugon. May-ada nga dito proposal, sir, nga iton DA, liwanan na la hin ngaran Department of Importation. Amo na. Kay amo naman na ini puros nababaroan nga kanugon ini nga mga sugad hini nga mga may-ada. Mahibabaroan sugad hini. Tapos, makadto la ibang bansa ato magtatrabaho. No, makaya man naton unta ini dinhi. Amo, usa ini dapat fokusan gihapon it aton gobyerno. Para magtada naman liwat kita an aton kalugaringon dinhi. Ayan. For example, nga bugas ngani, sa Vietnam, diin man ito mag-eskwela, diin man ito matira aton ha UP Los Baños. Yana, nabalikan, di ka naangkat didto ha ira. Tinuod, tinuod. Ano nang natabo? Sige. Thank you, sir. Thank you so much, sir. Thank you, thank you, thank you. Ayan, good morning, Reverend Father Oliver Maso. Padre, kumusta ka? Ngan upod gihapon kan Reverend Father Romy Salazar, dida ha Holy Parish, Holy Parish, ano, Holy Family Parish, dida ha Kananga, Leyte. Oras naton kasangkayan, Mana Iday, Mana Yuding, ngan Nay Nining Kata, Nay Berna, alas 8:01 na gad. Kumusta kamo? Sulibangko, pare! Mag-Champion Supra Power na! Mura siya! Tanggal pa, Max Mantsa! Champion, tipid ka! Bili na! Sa presyong abot kaya! Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, Max sulit! Sigurado sa B-Meg Expert Complete Nutrition. Sakto ug masaligan, maski ikumpara sa ubang tatak. Naay optimum levels sa amino acids, vitamins, ug minerals nga wala sa ubang brands. Siguradong dako ang kita. B-Meg Expert Complete Nutrition. B-Meg Expert Complete, now available. Hanapin na sa inyong mga suking tindahan. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ngan yana hiton aton balita, andam-andaman na an bug-os nga puwersa hiton PNP para hiton pagtigaman han undas o Todos los Santos. Ini mismo an sumalak kan PNP Chief Police Director General Rodolfo Azurin Jr., mao man magpagawas iton PNP hin operational guidelines sa tanan nga PNP units and offices para siguraduhon nga magigin maupay, talwas, ngan murayaw an pagtigaman hiton Todos los Santos. Pahinumdom pa ha publiko para kalikyan an pagdaramo han tawo ha mga sementeryo, mas maupay kon iton madalaw ngadto iton mga lubong han ira mga hinigugma kinabuhi, himuon niya temprano. O di ngani diri makidungan hiton iba, ha? Ngada mismo hiton adlaw hiton pesta o fiesta hiton mga minatay. Og sugad gihapon, kon magadamo gud iton kumadto ha mga sementeryo, ada kay angay mag-andam nga magsul-ot hin face mask para liwat kalikyan an patapon-tapon hiton COVID-19. Oras, 4 minutos an naglabay han alas 8 hiton aga. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ngan Champion Supra Power with Xtane Technology. Calabar, humot ug barato pa. Good vibes! Calabar, humot ug barato pa. Good vibes! Calabar, detergent bar. Humot, barato. Kaya, good vibes! Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin niyo ba, mga girls and guys? Aminin, gusto niyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita niyo sa groceries, may isang namumukod-tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Maaram kamo, mga sangkay, talagsa la ako bumilib. Ha kadadamo it magkarit yana, nabilib ako ha damo it kaya buhaton. Pag-abot ha medisina, maaram ba kamo nga may-ada gihap kaya all? Kaya it flu ngan iba pa nga mga sakit. Parehas iton hiranat, sip-on, ubo from post-nasal drip, pamaol ha lawas, sakit it ulo, pati gihapon sore throat. Napabilib ka, ano? Amo ito it Bioflu, an usa nga kaya all. Diri na kinahanglan magpausa-usa kon maigo hin ubo ngan hiranat, o kon magdungan it pamaol ha lawas ngan sakit ha ulo ngan iba pa nga sakit. Kay tanan ito kaya hit Bioflu. Basta flu ngan iba pa nga sakit, paginwais, pilia usa nga kaya all, Bioflu. Ngan labot la han flu ngan iba pa nga sakit, tigamni pirmi, padayon it paghirot kay aada la gihapon an makaharadlok nga COVID-19. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Bioflu. If symptoms persist, consult your doctor. Narito ang ilan sa mga proof of purchase na maaari mong gamitin para makasali sa MBC Milyones. One crown of San Miguel Pale Pilsen 320 ml or one crown of San Miguel Pale Pilsen Grande. Two crowns any combination of Cobra RGB, Original, Citrus, and Berry. MBC Milyones! MBC Milyones! MBC Milyones! MBC Milyones. Drink moderately. Promo period is from September 18 to December 17, 2022. Grand draw is on December 17, 2022. Per DTI FTEB permit number 148478 series of 2022. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easing-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Balikan ta an mga isyu dinhi ha Sulibang Ko Pare, Sulibang Ko Pare. Alas 8:08 na, kasangkayan, didto ha aton oras sa programa Sulibang Ko Pare. Panginunoon ta daw iton binubuhat yana iton kapulisan ha kabug-osan iton Eastern Visayas. Kay magsasaurog, magtitigamang kita ini nga Todos los Santos. How prepare liwat? Ano't hinihimo yana hiton aton mga kapulisan? Iton Regional Information Officer han Police Regional Office Number 8, Police Lieutenant Colonel Maria Villar Rentuaya, adi ha linya. Ma'am, maupay nga aga. Yes, maupay nga aga, Iones, ngan aton mamarati ha DYVL Action Radio. Ayan, good morning, ma'am. Una, oo, good morning, good morning. Una, ma'am, kumusta? Ano yana iton status iton aton kabug-osan iton Eastern Visayas? Yan, ano yana hinihimo iton PNP, PRO 8, relative iton aton Todos los Santos? Yes, we are all set for the Todos los Santos, ano, inin man gud iton Philippine National Police, matikang it full alert status namon hiton yana nga 29, yana nga Sabado, alas 8 hit aga. So, kutob ini ngada hiton November 4, no, nga amon full alert. Oo. So, full alert kami. Oo. So, full alert an aton kabug-osan, entero nga Region 8, ma'am. So, may mga pulis kita nga makikita, ma'am, ha mga strategic areas. Yes, oo. Sugad hin nababatasan, tinuig na ini nga aton pagselebrar hini nga aton undas, ano. So, ngatanan, no, strategic places, may-ada kita nakabutang, may mga help desk kita, no, ngatanan po, inin kaupod naton it aton mga advocacy groups, ano. Oo, so, amo iton inin man gud, diri la, ano, an aton mga force multipliers like barangay tanods nga labi na gud iton mga naka-situate it mga sementeryo ha, ni, no? Ini nga aton mga sementeryo, an aton mga barangay tanods, ano, ha area, aton ito hira gini-empower to help us out hini aton tinuig nga pag-celebrar hini nga Undas. Oo, iton LTO, an ira mga staff, diri pwede anay mag-leave yana nga mga adlaw, ma'am. Pero what about dida ha PNP? An aton mga kapulisan ba? O kamusta? Once full alert po, waray po kita ikakarawat nga pag-leave, mag-on leave, no? Unless po may sakit kita, no? Sick, on sick leave, like admitted sa hospital. So, amo la ito exemption. The rest, vacation leave, waray po kita hito. Or mga mandatory leave, waray po kita hito. Diri pwede. We understand. We understand nga iton mga pulis, may-ada gihapon hira mga hinigugma kinabuhi nga nauna na ha lain nga kalibutan. So, paano man ito hiya, ma'am? Makakabisita ba gihapon ito ngadto it ira mga lubong han hinigugmang kinabuhi? Oo, man gud, ano, di ba, inin, may kita nagpakatalaga ha mga sementeryo, no? So, iton, usually, iton ira, kun hain hira naka-assign, aadto it ira mga higugmaon, no? Nakahimlay, no? Oo, oo. So, syempre, pwede iton, I mean, Dalikyat. ira i-schedule, madalikyat pagtirik hin kuan, kandila, bisitahon it ira mga minahal ha kinabuhi. Diri man ito, ma'am, ano, baga bug-os adlaw, aadto it usa nga pulis. Pagbisita, oo. Oo, oo. Tinuod, pira la tinuod. Ito, pagdalikyat la, no? Pagdalikyat. Anyway, no, diri man ha, kuan, ano, ha aton nga mga Katoliko, ano, diri man karuyag sidngon nga amo la ito pagbisita, pag-Undas, no? Oo, usually, it iba ngani, every Sunday, napakadto pagbisita, oo. But then, ano, man gud, ginhatag ini ha aton nga adlaw, uno ngan hin dos, para matagan naton gud talaga, itagan naton hira hin panahon, no? But then, again, siring ko, bisan pa man, ano, sugad, ano, an aton kapulisan andam po magserbisyo ha katawhan. Labi na gud ini nga mga holidays nga diin talaga nakatutok kita han seguridad ngan safety han ngatanan. Year round ta man ini binubuhat, ma'am. Ano it mga do's and don'ts iton aton mga nabisita ngadto ha mga sementeryo? Amo la gihapon an aton, amo la gihapon an aton mga gindidiri. Yes, yes. Oo. Diri pwede kita magdara hin mga turunggon, ano, nga badaw, oo, tinuod. Badaw, pastilan. Di pwede magduro-disko kita didto, tinuod, ano, tinuod, oo. Oo. An mga hinganiban, magdara, di, bawal po ito hiya, mga baraha, mga gambling paraphernalia, no? O, kay bangin may magtung-it didto badaw, dakop. Oo. Tinuod, oo. Oo. So, bawal po ito hiya. Ayan. Opo. Oh, kun baga may-ada problema, ma'am, iton mga naduaw naton ngadto ha sementeryo, hain hira madangop? Oo, aada, strategic, makikita pag sakob pa la hit sementeryo, makikita na an pulis. Tapos may-ada pa maronda ha sakob hit sementeryo. So, talaga madadaupan niyo dayon an aton kapulisan just in case may-ada problema, no? Tinuod. Nangangaro kamo hin assistance. Ayan, oh. Opo. Usa na la, baga nag-rescue an PNP PRO 8 kagab-i, ngan an mga member hiton press corps, ma'am. Yes, oo, salamat han iyo pagtambong, ano, no, all the way from other places, far places sa Region 8, nangadi gud, no, pag-atender hinin aton meet and greet with police officers, officers of Police Regional Office 8. Oo. Ayan, so, salamat han iyo pagtambong. Ayan, Ma'am Villa Rintuaya, ma'am, thank you so much. Mabuhay ka and be safe always, ma'am. Thank you. Yes, salamat hin madamo, ay, honest. Thank you. Yan, kasangkayan hiton Regional Public Information Officer hiton PRO 8, Police Lieutenant Colonel Maria Villa Rintuaya. Sige, pagbalik naton, report naton kasangkayan ni Pare Leo Ladan, alas 8:14. Supra Power na! Mura siya! Tanggal pa, Max Mantsa! Champion, tipid ka! Bili na! Sa presyong abot kaya! Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, Max sulit. DTX 500. Ako si Annabel. Taas kaayo akong cholesterol level, nasa 200 plus. Akong gisulayan inom og DTX 500. Kay halos tanan nakong silingan ga-DTX 500. Nag-inom ko three capsules a day. Sa usa ka bulan, pagpa-check up nako, nag-100 na lang. DTX 500. Mapalit sa mga botika. DTX 500. Ako si Albert nga taga Dumaguete. Hupong ang akong mga tiil ug mga kamot. Sakit ilihok. Sa pagkadungog nako sa DTX 500, akong gi-double dose, usa ka capsule sa buntag, tunga sa gabii. Wala pa'y bulan, nawala ang hubag-hubag ug sakit sa akong mga kamot. Epektibo kaayo ang DTX 500. DTX 500. Mapalit sa mga botika. Balikan ta an mga isyu, an mga isyu dinhi ha Sulibangko Pare, Sulibangko Pare. Alas 8:15 na iton aton oras, kasangkayan. Oy, maupay anay nga pagpamati dida iton aton mga kabugtoan dida ha Hinunangan, Southern Leyte, ha Silago, o Anahawan, Hinundayan, Liloan, Southern Leyte. Labi na dida ha Sugod, Southern Leyte, kan Mano Dindo Alaras. Boss Dindo Alaras, maupay nga aga ha imo, sir, ha? Dida kan Dalia Orit, ug gihapon dida kan Elizabeth Poe. Ayan. Sige, kadiyon ta, kasangkayan, iton report ni Leo Ladan. Follow up hiton ginrereklamo nga malapok nga higlarom nga buho ha karsada Sitio Kamansiya hiton Barangay Gacao, Palo, Leyte. Ano ni, ginpa-road surfacing han kapitan. Ano na iton natabo? Nahuman na ba ini nga proyekto? O, sige. Adi iton report, kasangkayan, ni Leo Ladan. Pre, good morning. Yes, good morning, pare nga Yunes, mga kaaksyon. Aton ini nabisita nga barangay, ano, iton Gacao, iton Palo, Leyte. Ini nga reklamo iton higlarom an buho ngan malapok nga agian han Kamaysihay. Sitio ini iton Gacao. Actually, duha ini nga sitio, pare nga Yunes. Ada kay ginlukop ini nga tanan, butangi ini nga mga bato nga mga giniling. O diri ran malidong, kay kon lidong may slide, may madidisgrasya. So, an ginpili ni Kapitan Pancito, an mga giniling nga bato, no? So, adi man sayuron naton na iya kon nahuman na ba ini nga ira project. Kapitan Pancito Corte, sir, sayuri daw kami. Tapos na ako, sir. Adto nga atong pagkaistorya, mga tulo la ka adlaw. So, natrabaho na? Oo, an nag-deliver han kuan, an pinaka-contractor, iya man lagi tawo an nakuan, na-spread, nagkakarang, binatuhan. Han bato? An bato, oo. Para nga itong buho-buho. Ada yana kay nag-iinuran, diri ini ma-wash out? Kuan, an kabutang, nasahid na iya. Pero may ko pa reserba la gihapon, nagkaistorya na kami hanin, kasan kulop liwat, ini, dan Domingo, ini, iya pa utrohan. Kay diri, damo pa namon sobra pa iya nga kontrata namon. Aw, ngay-an. Pero ano man, ginkadto nimo, Kapitan Pancito Cortes, an area kon malasaw pa ba hiya, ano ba? Ay, adlaw-adlaw ako naagi, sir. Kaya na, okay na. Nalipay na an mga mangaragi. So, diri na malapok? Diri na. Waray na an mga haglarom nga ira pinanrereklamo. Waray na. I see, oo. Okay na. So, Kapitan Pancito Cortes, ito nga area yana dida nga ginbutangan hin ini nga road surfacing project niyo, kuan na ini, diri na ini para sa una nga baga madalunot. Oo, nga mga haglarom, nag-urok pa an motor, diri na ngahaw. Straight na dalagan. Ginpataraan ini niyo hin kuan? Ginpataraan ini niyo hin pison? Waray naman yana, sir, ha province, pison. Pero an kuan, an kontraktor, waray nira pison? Waray. So, diri iton makawang, labay niton magkaanod, o di ngani pagpinanguhaon ito dida't mga mulupyo? Diri, diri, sir. Diri liwat malalabtan. Kay, ikabutang na la hinin, kay adlaw-adlaw man ginaagian, na magaya nasisison, nadadasok lugod. Ada maupay kon diri pagkuhaon hit mga mulupyo dida, may magsingabot. Diri nga liwat, sir, kay baga hin mahuphop na hiya, matig-a nga kuhaon. Kay baga hin tunig-a naman, agit-agi-agit. Aw, I see. So, dinulot na ha tuna. Oo, oo, oo. I see. So, waray pa kamo pundo hini para simintoon na la niyo para diri kanugon ito nga road surfacing? Nag-follow up ako didan una nga semana, nagkatitirok man kami. May man gihap mga konsehal nga tawo ni kuan, tawo ni Congressman FM. Nagpasa man kami hin resolution in rehabilitation. Tikang dinhi ha crossing, iton Sitio Kamaysihay, diretso ngadto boundary iton Sitio Macaranas. Amo iton nga amon ginpaparehab nga inin diri hiya road reblocking, kuan gud hiya, straight hiya nga concrete, road concreting hiya. So, ano man siring didto ha tingog? An Siring nga hulat-hulaton na la yana nga 2023. Kay budget man yana nira, mapupunduhan na kuno adto. Aw, maupay kon sugad, ano? Kay para masolusyonan na ito dida nga problema. O, an bug-os. Oo, kay kon puro la road surfacing, balik-balik la iton kawa-wash out, adi na liwat. Ngan kon ito la liwat is road concreting la liwat, adto la nga portion, diri la gihap maupay, kay halaba pa it pakadi nga kuan na hiya, rough na hiya. Balitaw, ano, oo. I see. So, bug-os gud hiya. Oh, ini nga materials yana, babaydan ini niyo next year na. Oo, kaya ako, ginsabot ko ini nga kuan kay presko man ini liwat nga sangkay, kay dati ini nagkapitan. Hiya nag-offer. Kuno ta anay kuno ka, paidon ta anay, kumbaga, ginaakapit ka na kuno hin istorya kuno ako kahanginan. Kay pati hiya apektado gihap, ano, dida ha agian. Oo. Ini, natungod it iya kuan, iya pinaka-rest house. I see, oo. Ada, salamat hini Kapitan Panchito Cortez, sir, nga imo dayon ini ginaksyonan. Waray ka na maghinulat han reklamo nga ginpipinadangat ngadi ha amon. Oo, oo, sir, liwat. Di namin ini ginpapabay-an. Kaso la kay, an hadi, baga nawarayan kami pundo, yana, nagbiling na la kami paagi na la. Ayon. Masulbar. Oh, Kapitan Panchito Cortez, sir, salamat hini nga pagsayod ha DYVL. Congratulations ngan mabuhay ka, Kap. Salamat, salamat, sir. So, ayan, pare Yonis, mga kaaksyon, ni Kapitan Panchito Cortez, iton Barangay Gacao, Palo, Leyte, ada kay gin-aksyonan largo. Oo, ginhimuan dayon na, ano pa ini nga ira proyekto, road surfacing. O, pagbayad kuno ini next year pa. O, kaya kuan la ini, provide an dati nga kapitan han ira barangay. So, baga nakabulig liwat ini, ano. O, so, it problema la ini, pare Yonis, kon ma-wash out. Amo la liwat. O, pero kay dinulot naman kuno ato na, maupay it kadulot. It malaban liwat ini kon pagpinanhakuton. Pagkinuhaon. Oo, amo, maupay ta diri paglaptan kay maghuhulhod it madalunot nga karsada. Ba. Oo, ngan hilarom, nagpuruntol. Kay damo na ta disgrasya ito dida nga area. Oo, ba, ito, iya, ito, pare, inin short term solution la ito. An ginhihingyap hit mga taga-Barangay Gacao, ngan ito mga motorista dida, an long term solution, kon pwede kuno, kumbaga maigo na nga pondo, simintuhan na la ito nga karsada dida. Oo, kay an siring ni Kapitan Panchito Cortez nga may-ada na pondo ito na Tingog Party List, kay nagdangop naman hira, so next year, nga matatagan hin pondo para maayad ito dida, masiminto na ito nga karsada. Maupay, maupay. Oh, ano, Ding? Ito nga karsada dida, padalos-dalosan. Ayaw baga pagsinunloga, kon imo nga, ano, paladosdosan, bangin magkagigisian ka. Ay, tama, pagsinunloga, Kapitan, bangin ka masantik. Ini nga kanding, natukuan la dayon, nakabat la dayon. Ang ini, Kapitan. Ano, Ding? Diri ko masisilay, Kapitan, kay diri na maghihimo padalosdosan. Ngayan. Okay, mahal puthaw. Oo. Maaram ka, Ding, inin gusto ko ipakilala ha imo hi Sir Edgardo Manuksok. Nakilala ka ini? Diri po. Oh, alias Don't Tell Mama. Kanding. Don't Tell Mama. Oo, alias Don't Tell Mama. Aton ini avid listener. Dida ha may San Jose West ha Sitio Tamburaga, hiton Burauen, Leyte. Ay, sir, good morning. Good morning, Sir Edgardo. Upaya, Kanding, kay dati nga pulis, bangin kay hibaga hipusasan. Pare Yonis. Ano, Ding? Ito akong naman si Sir retired PNP Edgardo. Oh, alias Don't Tell Mama. Oh, sir, ayaw pagsinuksok. Manuksok, diri sinuksok. Kanding. Kanding. Ay, ito ya, Dolpo. Kanding. May reklamo didto ha San Jose Beach. Ano man reklamo didto, Doy? Malubog daw kuno iton ira dagat. Ikaw na la, Dolpo. Ikaw na la pagsalbar iton. Pwede mo man ito, Dolpo, ikaw iton. Ala ka, Dolpo. Diri ako. Diri kuno niya, kay di ba niya trabaho? Eh, imo trabaho to, pare. Iyo po di Sir Manuksok, ha? Diri Suksok, ha? Edgardo Manuksok. Alias Don't Tell Mama. Ayun. Kilala ni Sir, nakilala kan Sir Kevin Butana. Ha? Ano, nawawara it signal, hain ka ba yana? Tatay la, tatay kilala ko. Ay, tatay. Kuya Tony. Ano, kan Sir Kevin Butana? Diri ko kilala. Eh, Kuya Kebs. Ba daw, kay bugto ini kay amo it nasweldo ha imo. Ano yan? Ano yan, eh? Wala ra. Dahil ka diri sweldohan yan ni Tony Butana niyan. Kuya Yones. Ano, Ding? May nakakilala. Ano man? Ato yan ako, Kuya Enricoso. Ngayan. Ito yan ang pangalan ni Kuya Kevin. Ala, sige, kay baka Kanding. Oh. Masamok yun nga kanding. Masamok yun, Pare Dolpo. Oh, kanding. Ano pa, ano pa, Dolpo, pare? Ay, ano pa, no, kanding? May reklamo didto ha San Jose Beach. Balik-balik ni Dolpo. Mapag-ad daw kuno iton ira dagat. Oy, mapag-ad. Ala. Ayan, damo nga salamat an report nga sangkayan ni Leo Ladan. Ay, pati Kuya Leo, baga mo ito na, nababawbawan na. Ayan, damo nga salamat, Pare Leo, ha, Leo Ladan, an imo report. Ayan, sige. Thank you so much, ha, kan Sir Edgardo Manuksok, Barangay San Jose West, Sitio Tamburaga, hiton Burauen, Leyte. Ay, may nga, hain ba ini nga San Jose West? Ha downtown. Dida la ini iton poblasyon ha San Jose. O, ba, an tikadto ini may Iraya, ano, Sir Edgardo Manuksok, ay Iraya. O, ini nga San Jose West, ano. O, baga nahingadto na kini nga lugar han una. Han baga nadaraga pa kita. Don't tell mama, ha? Alias Edgardo Maluksok, sir. Thank you, sir. Permi ka na mamati programa Sulibangko, pare. Pare, marisyo gud it programa Buhi-Buhian. Ano ini, nawawara it ak gutom, bis waray kami tuonon. Liwat. Oo, thank you for the compliment, ha. 501. Oo. Thank you, thank you nimo compliment. Ayan. Okay, sige. Oy, adi pa. Good morning, kuya. Tinuod ini nga inin mga water refilling station, dapat ini, inin panginunoon kay di kita maaram kon gin-ano nira iton paghugas iton mga galon. Kay usahay it ira didi mga ginsusudan hit tubig, mahugaw-hugawan. Maupay kunta kon permi la malimpyo it ira ginsusudan hit galon. Oh, tuod ka sangkay, kay usahay may mga water refilling station, ini nga mga blue ba nga ginsusudlan hiton tubig, usahay pa gud inin baga damo kagis-kagis, danay, ano ba, bangan basta mahugaw kitaon. Baga diri man ba inom-inom it tubig, iton tubig hito. Baga pwede ba? O, kay nabayad man iton customer, baga, paypayag gad dito, baga clear, ito matin-aw gad nga surudan it tubig, ito iyo, inin, i-deliver nga mga customer. Diri kay, inin bangin ito nga surudan hin tubig, ginsudlan la hin tuba. Ha? Kon ano-ano la ito ginsurod niyo dida, pastilan, Ginoo ko, ha? Ayan. Oy, good morning dida kan Ate Hilda Dukyatan, dida ha Police Station 1, ha San Jose hiton syudad hiton Tacloban. May reaction ha line 2? Waray? Okay. Sige, diri adto Home Credit, Doy. Aray, kay waray pa ha. Ayaw na po pinanukot, kay waray pa. Pare, maupay nga aga. Ano ni? Hi Juday ini, kuya. Oy, Juday, kumusta ka, Pare Juday? Oh, oy, Pare Juday, ha? Kumusta ni Pare Juday? Mana Judith Macabenta. Thank you and more power to your program, Sulibangko, pare. Good luck and God bless from your listener and all Carigaranon. Thank you po. Thank you so much, Mana Judith Macabenta. Kasangkayan, tapos na iton aton oras, ada kay pagsadan ta, nahininingkatan ta, Efren, iton aton pagkarusa taramdan, Sulibangko, pare. Good morning kan Engineer Eddie Lantajo, dida Santa Fe, Leyte. Tapuson ta iton aton pagkarusa taramdan, Sulibangko, pare. Ha ngaran iton tagdumaran DYVL. Salamat diri kan Leo Ladan, Greenfield D, ngan kan Rafi Regala. Ako naman, Ayonis Umang, saan ka man sa Pinas. Aabutin ka ng aming balita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Dinhi nagtatapos an aton Panulibangko. Tubtob naman buwas, ha amo la gihapon nga oras ug istasyon. Basta ha, ayaw ka ngangalimot, Panulibangko.